pagsimba karong Ginoong Dios. Yes, Lord. Usa ka importante Ginoong Dios sa among kinabuhi Ginoong Dios. Lord, nga among itugyan Ginoong Dios diha sa imong ngalan, sa imong presensya, Father. Lord, ang among pagdayon diha kanimo, bisan pa sa message Ginoong Dios. Lord, nga among paminawon karon Ginoong Dios. Salamat nga kini nga mga message, ini nga mga pag-worship na mo diha kanimo Ginoo. Lord, usa kini ka importante Ginoong Dios. Diha kanimo Ginoong Dios. Gikan sa among kasing-kasing Jesus. Hallelujah. Lord, hallelujah. Ang tanan Ginoong Dios nga mag-church karon Ginoong Dios, nga magasimba sa imong ngalan Ginoong Dios. Ana ay blessings Ginoong Dios matag usa ka namo. Lord, hallelujah, maangko namo Ginoong Dios. Kalinaw, kalipay. O gugma Ginoong Dios. Through your presence Ginoong Dios. Karon, Lord, hallelujah. Ang tanan makaingon, makaangkon Ginoong Dios. Kontento Ginoong Dios. Yes, Simba ka Lord. na mo. Hallelujah. Jesus. Lord Jesus, come Lord Jesus. Lord Jesus. Praise God. Oh, Ura Maria Maria Santa. created me a clean heart. Oh, how we need the right spirit within me. One more time. Created me. Created me a clean heart. Oh, how we need the right spirit within me. Cast me not away. Take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation. How we need the right spirit. For the last time. Pass me not away. Within me. Yes, Lord, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Glory to God. We praise your name, Lord. Praise God. Thank you, Praise. Jesus. Glory to God. Hallelujah. Atong palakpakan ng atong buhay na Diyos. Samtang magpapatayin ka sa pagkain sa atong buhay na Diyos. Amen. Hallelujah, hallelujah. Let's remain standing as we come to worship, singing praises, and all our gladness that we have received right now, and to those who are glad and blessed today, everybody will say, praise the Lord. Praise the Lord. Amen. If you are blessed today in the presence of the Lord, you will say, yeah, praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Amen. Hallelujah.
worship you, Lord God, that we may give you the worship, the praises, Lord God, with all our heart, with all our strength, Lord God. Lord, tinun-anay nga mga pagdaig diya kanimo. And receive this, Lord God, nga makapahimaya diha kanimo. Hallelujah, hallelujah. Praises to you, Lord Jesus. Amen, amen. Hallelujah. Do you believe that your name is written in the book of life? Amen. Amen? Hinaya, oy. Nagatuo ba tayo igsoon nga ato ang pangalan na agiya sa libro sa langit? Hallelujah! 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 Our name is written down in glory, in the glory of God. Kita nga mga anak sa Dios nga naay pagsalig diha kaniya. Amen? Hallelujah! Amen!